Ekj well hia soo vondoag eene Froag beauntwuaden, waut doa soo es jefroacht worden. Un na jo, daut wia veleicht eene Froag, waut doa sull haustich beauntwuat woaren. Un ekj docht uk soo, na jo, daut wia jo gaunz leicht, daut wudd ekj bloos haustich beauntwuaden. Un oba waut ekj doa schnell kjikjen deed, dan sach ekj doa mearere Dinja, waut doa soo fälen to beauntwuaden. Un soo nu hab ekj doa mol soo deep vesocht nenn to kjikjen un nenn to studieren un seenen, waut Gott sien Wuat dan werkjlich sajcht äwa dise Sach. Ekj haud mol ea een Thema jerät äwa dit, ooda uk een Audio jerät äwa jrods de Kjoakjenmets. Un ekj well vondoag wieda von daut räden. Un wan du mol ea hast daut jehieet von mie, daut krakjt daut Poat. Un die denkjt daut noch, waut ekj hab doatoo jesajcht, oba ekj hab soo daut seenen to vejäten, waut ekj doa hab jesajcht. Wäajen wan ekj vondoag dän Dach trigj denkj un doaräwa nokjikj, dan jleew ekj, hab ekj daut bloos haustich met eene Bibeläwasatunk daut vesocht rut to brinjen. Un oba veleicht dolla no dän Wajch han, waut Menschen daut wullen han. Veleicht waut dee wullen daut hieren. Un oba dit Mol docht ekj eefach, ekj kjikj enne Bibel nenn un ekj docht bloos soo, ekj kaun nich daut soo rutbrinjen, aus veleicht Menschen daut hieren wellen, ooda aus veleicht daut Fleesch daut wudd wellen. Oba waut mie wichtich es, äwahaupt lotre Tieden, daut ekj nich woa Menschen jefaulen, oba Gott. Ons Ziel fa dit Joa wia, Gott to jefaulen un nich Menschen. Un krakjt doonen, waut Menschen sajen ooda denkjen äwa ons, oba wie wellen daut doonen, waut Gott well. Nich Menschendeena sennen, oba een Gottdeena sennen. Un soo, ekj well krakjt hia soo von de Mets, well noch räden, von de Kjoakjenmets, un oba uk noch een Poat von de Hauptbedakjunk. Un dit Poat hia en Hesekiel Kapitel 13 woat soo veschieden jebrukt. Un oba, weet jie waut, daut woat opp soo väle veschiedne Wäaj rutjebrocht, oba doa es bloos een Wajch von waut dit hia soo werkjlich räden deit. Un soo, ekj hab daut, dit Mol hab ekj daut vesocht no aule Äwasatungen, waut ekj haustich weens met bekaunt wia, waut doa jinkj to vetruen, dee hab ekj aule jebrukt. Un soogoa ekj kjikj uk noch waut en aundre Äwasatungen. Un ekj see daut dit Poat hia, dit woat sea no dän Wajch no rutjebrocht, soogoa en Bibeläwasatungen, doano woo Menschen daut han kunnen vestonen. Nich onbedinjt woo daut Wuat Gottes daut es, oba woo Menschen daut han kunnen vestonen veleicht. Un han oba nich soo sea jekjikjt no waut es en werkjlich de deepa Kontext en dit gaunze Enj ut Hesekiel 13. Un soo, toom daut wie dit woaren kloa kjrieen, bruk ekj daut eemol. Un de Froag es, jleew ekj, daut dollste jrods von 17 derch 22. Oba toom daut wie de Froag doa soo gaunz kloa rutkjrieen, bruk ekj daut eemol, daut wie woaren von 2 un wieda aunfangen. Un wäa well, kaun je noch gonen dän aundren, dän ieeschten Varsch, un dee, waut ekj nich woa läsen, kaun een jieda eena uk noch läsen. Un rajcht jesajcht fält daut de gaunze, toom daut jescheit toop to nämen. Oba ekj vetru, daut een jieda eena woat sikj selfst daut gaunze Enj äwaläsen un dan met de Jedanken, waut ekj hia woa rutbrinjen, woat et gaunz kloa woaren. Un oba noch eemol, eenje brucken dit hia, toom wäajen dee wellen de Mets nich mea brucken. Dee doonen daut doatoo brucken, de näakjsta deit veleicht een jewessa Poat von dän Varsch toom de Mets brucken. De näakjsta well veleicht fa de Hauptbedakjunk. Oba wie motten seenen, waut sajcht ons de Bibel hia un waut es de Kontext hia werkjlich. De tweede Varsch, un ekj woa dit mol en de oole plautdietsche Äwasatunk läsen. Dee haft doa soo jewesse Jedanken, waut ekj well onbedinjt aunschieren. Un soo, ekj woa daut doa läsen un ekj weet uk, de gaunze mieeschte Dietsche, dee kjrieen dise Froag von ut de oole plautdietsche Bibel. Un soo, dan well ekj krakjt dee brucken, om dit to erkjlären. Un dan woa ekj junt oba een jewesset sajen, woo de aundre Äwasatungen daut sajen. Soo, daut sajcht hia soo: Menschensän, profezei äwa de Profeeten en Israel. Aulsoo, dee sajcht doa soo äwa de Profeeten en Israel. Saj waut to dee, dee ut sikj selfst profezeien un sajen: Dit es waut de Herr sajcht. Soo, dit haft hia soo to doonen met Menschen, waut doa soo doonen profezeien. Un dan sajcht hee hia soo wieda: Dit es waut Gott de Herr sajcht: Woo woat de Profeeten, dee soo schaslich räden, daut doch gonen? Dee räden ut äaren ieejnen Jeist un haben kjeene Erfoarungen jehaut. O Israel, june Profeeten sent aus Fas en eene Staut, dee doljebroaken es. Soo, nu sajcht hee, Dit es waut äare Profeeten sent. Un dan sajcht hee wieda, de 5. Varsch: See sent nich doa jegonen, wua de Mia vebrockelt un de stoakja jemoakt, soo daut Israel aun däm Harn sien Dach en de Kaumf bestonen wudd. Un dit es hia sea groot fa mie. Soo, dee sajcht hia soo, dee sent nich doa soo jegonen, wua dee aul vebrockelt wia. Daut es wua de Staut äa Tun rom, wua dee aul entwee wia, doa sent dee nich jegonen, om dit foadich moaken fa dän Dach aun dän Kaumf. Un waut dit passieet ons vondoag dän Dach. Wie sellen uk een Tun rom Sind jebut haben, ooda soo daut rom ons jebut haben, soo daut Sind nich kaun aunjriepen. Un soo väl mol sent wie drock veleicht met veschiedne Dinja, waut uk wichtich sent. Un dan hab wie vejäten von doa to gonen un doa daut stoakja moaken, doa wua daut schwak es. Un dan sajcht de 6., sajcht hee: Waut see aunjeseenen haben, helt nuscht aun. Un waut see woasajen, sent Läajes. See sajen: De Herr sajcht, wan de Herr an nich jesajcht haft. Un dan luaren see, daut äa Wuat en Erfellunk jeit. Weetst du von Menschen, waut dit vondoag dän Dach uk doonen? Daut es sea trurich. Menschen vondoag dän Dach brucken daut selwje Dinkj. Dee sajen, de Herr haft soo jesajcht, ooda dee sajen, na, dit es waut de Bibel sajcht, wan de Bibel daut nich jesajcht haft. Un brucken de haulwe Varschen buta däm Kontext, un doa woat daut Wuat Gottes faulsch utjelajcht, no äare ieejne Meenungen, no äare ieejne Menschenjesazen, no woat daut Wuat Gottes utjelajcht, toom daut see kjennen Menschen faustmoaken. Un soo, dee sajcht hia soo, dee sajen Dinja, waut de Herr oba nich jesajcht haft. Un dan doonen see oba noch daut brucken, dit es von Gott, ooda Herr, un dan, ooda vondoag dän Dach woat et veleicht noch soo woaren, na, daut haben je doch de Prädja jesajcht. Daut es soo wichtich, daut wie väasechtich sent en dit. Un dan jeit daut soo wieda en de 9. Varsch, un dan sajcht hee: Ekj woa de Profeeten, dee junt waut väamoaken, waut nuscht aunhelt, un junt veloagen en äa Woasajen bestrofen. Dan sajcht hee: See woaren nich en däm Rot von mien Volkj bliewen, un see woaren nich opp de List komen en daut Buak, wua de Israeliten aunjefieet woaren. Un see woaren nich en daut Launt Israel nengonen, dan woa jie enseenen, daut ekj Gott de Herr sie. Hia soo seenen wie, daut Gott haft eene sea strenje Bootschoft jäajen an. Un hee sajcht, daut see woaren nich en daut Buak nenjeschräwen woaren, wua daut Volkj Israel woat sennen. Un daut rät hia soo von de Profeeten, dee waut dise Dinja doonen. Hab wie vondoag nich uk Kjoakjen, waut doa vondoag dän Dach, dee woaren aulahaunt sajen, waut meent de Bibel sajcht, un de Bibel sajcht daut nich. Toom Biespel, vondoag sent de Kjoakjen, un ekj saj daut, un ekj kaun junt daut bewiesen met daut Wuat Gottes, gaunz kloa. Doa sent vondoag Kjoakjen, dee sajen, du kaust daut nich weeten, daut du daut eewje Läwen hast. Un dan wudden see daut dän Wajch brucken, wudden see sajen, mau rajcht Jesus. Ea nich mol de Enjel, wudden see sajen, nich mol de Enjel wisten daut, wanea de Sän Gottes wudd trigjkomen. Un dan wudden see sajen, na, dan jleewen de Menschen, daut dee weeten, daut dee jerat sent. See haft nuscht doamet to doonen. De Enjel, dee weeten noch nich, wanea Jesus woat fresch komen, daut stemt. Oba, un wie weeten daut uk nich, wanea Jesus wada woat komen. Oba daut es gaunz sest waut aus daut wie kjennen weeten, aus wie daut eewje Läwen haben. Doa sent een Deel Bibelvarschen, waut daut gaunz kloa sajen. Reema 8:16, 1. Johanes 5:13 derch 14. Un soo sent doa äwa un äwa, wua ekj kaun hia soo gonen. Doa sent een Deel Bibelvarschen, waut ons uk gaunz kloa sajen doonen. Oba wie haben Menschen, dee sajen, daut Gott sien Wuat sajcht, wie kjennen daut nich weeten. Un doa woat uk daut jebrukt, daut de Bibel sajcht, daut dee waut doa jleewen, dee woaren doa sennen, woaren doa noch mol nich sennen. Un dee waut doa soo nich jleewen, daut doa woaren sennen, dee woaren doa sennen. Soo sajcht daut noch nich en de Bibel. Un wan du daut wua finjen deist, dan velang ekj, daut du mie woascht daut sajen, wua daut jeschräwen es. Ekj sie nu von 2017, en Juli dän 18., en daut Wuat Gottes jewast. Jieda Dach. Ekj hab de Bibel derchjeläst. Ekj sie däachlich en de Bibel jewast un ekj hab daut noch nich biejefungen. Un soo, doawäajen saj ekj, saj mie daut. Doawäajen well wie sea väasechtich sennen. Un weet jie, dit krakjt, hab ekj krakjt to daut brucken. Menschen, waut vondoag dän Dach dise Dinja sajen, waut daut sajen deit un waut daut nich sajcht, werkjlich enne Bibel. Daut sent krakjt dise selwje, un horch, waut de Bibel sajcht, waut woat met die passieren. Dan sajcht de 10. Varsch, sajcht hee, krakjt doawäajen, wiels see daut Volkj veleiden un sajen, aules es goot, wan nich aules goot es. Un wan de Lied een Schetsel oppstalen, gonen see un beschmäaren daut met Kolj. Aulsoo, nu deit hee noch eemol wieda sajen. Sajcht hee, dee sajen, na, aules es goot, velot junt bloos opp de Prädja. Un wan jie doa woaren nokomen, dan woa jie noch mol doa aunkomen, wua jie han wellen. Oba wie wellen bloos hopen doa, weet jie waut? Dit es krakjt waut daut hia sajcht. Dee sajen, aules es goot, wan daut nich goot es. Kjikj selfst enne Bibel nenn un du woascht de Woarheit doabennen finjen. Jleew nich, vetru nich opp bloos Menschen. Krakjt doa, wäa du best, wäa du dit hieren deist. Psalm 118 sajcht ons daut uk, daut wie sellen nich opp onse Lied ons veloten, sajcht daut. Wiels daut sent uk bloos Menschen, sajcht daut doa. Oba ekj well nu nich doa han gonen. Hia soo wieda sajcht daut en dän 13. Varsch, un doawäajen sajcht Gott, de Herr, ekj sie soo veläajen, daut ekj eenen wuchtjen Wint loosbräakjen woa un ut Oaja daut sea plinjren loten. Nu, un soo jeit hee hia wieda, un dan sajcht hee, waut hee woat doonen met dit Volkj. Un horch, daut woat äwa die uk komen, wan du dit deist. Un veleicht nich hia soo physisch, oba Gott woat een Enj met moaken. Un dan sajcht hee, un ekj woa daut ut Onjeduld met grooten Hoagelstekja hoaglen loten un de Waunt dolbräakjen. Wan wie jleewen, daut wie han eene Waunt jebut, wan wie jleewen, daut wie sent secha em Harn, dan woa wie ons aufschmäaren, wan wie daut wellen, no onse ieejne Meenunk, nich no daut Wuat Gottes no, dan ha wie kjeene Waunt un dee woat daut dolbräakjen. Un emma wada sajcht hee, daut see woaren daut enseenen, daut ekj de Herr sie. Un dan de 16. Varsch sajcht, un doamet meen ekj de Profeeten en Israel, dee doa säden, daut aules goot wia, aus daut sea wiet auf goot wia, sajcht Gott de Herr. Kjenn wie hia, wan daut sea wiet auf von goot wia, dan säden see, daut wia goot. Wan irjentwäa die sajcht, daut es aula goot, dan sie väasechtich, kjikj von dicht bie en daut Wuat Gottes un see, aus daut aula goot es. De 17. Varsch, nu komen wie aul dicht bie, bat wua wie aula ons soo sea tofräd sent von to hieren, von de Metz doa. Un dan es de 18., wua daut doavon rät, oba de 17. woa ekj nu läsen. Un de Herr säd: Menschensän, saj eemol wäajen de Frues mank june Lied, dee sikj ut sikj selfst oppstalen, aus wan see profeetisch räden kunnen. Duses wäajen, dee sajen, un dan hia jeit et wieda, doa han wie aula ons sea no luaren. Oba dee sajcht doa eemol, saj to de Frues, dee doa dit doonen, un dit sent goanich bloos Frues. Dit sent Mana, dit sent Prädja, dit sent Vodasch, krakjt doa, wäa emma daut es, wäa doa soo jäajen Gott sien Wuat rät, dit es dee. Un dit woat to die uk passieren. Oba krakjt dan, en däm Moment, passieet daut dän Wajch. Oba dan sajcht hee hia wieda, dit es waut Gott de Herr sajcht. Woo saul daut met junt gonen, dee jie fa eenen jiedrem siene Hauntlenkjen eenen Binj neien? Aulsoo een Hauntlenkj, sajcht hee, daut es fa de, doa krakjt doa, wua dien Jelenkj es, bowen diene Haunt. Dan sajcht hee, un fa kjliene un groote, eenen jiedren eene Metz moaken, soo daut jie dee doamet fausthoolen kjennen, woa jie jun Läwen behoolen, wan jie de Menschen en mien Volkj daut Läwen nämen? Hia soo well wie nu opp aunhoolen. Dit Poat hia krakjt äwa de Metz moaken un de Hauntlinjen. Hia sent, dit es wua ekj must sea väl Äwasatunk äwakjikjen, om daut ekj eene Kloaheit kjrieech. Un waut daut doa soo moaken, sajen deit un werkjlich. Un soo, wie han nu aul gaunz, ekj well nu noch eemol daut toopnämen, waut wie nu daut gaunze Poat han jeseenen. Un well wie nich wieda em Kontext gonen, nich nu opp eemol, okay, nu hastich, nu daut ekj gaunz von sest räden aus en dän gaunzen Kapitel, no. De Räd doa von Profeeten, von Menschen, waut doa väajeewen Profeeten sent un veleidende Menschen. Von daut, von wäm daut räden deit. Nu deit hee ons daut physisch aufmolen, waut dit meent, dit gaunze Bootschoft. Nu deit hee ons dus een Bilt moaken en ons Kopp, toom daut wie dit woaren vestonen kjennen. Un dee, wäa dit Bilt doa soo aul seenen deit, dee kaun et nu aul krakjt vestonen. Wäa emma doa, wäa es deep metjekomen, dee woat et nu aul fuaz vestonen kjennen. Bloos met daut Bilt, opp daut Bilt nopp kjikjen un dan de Bootschoft, waut et von rät, daut wieren Veleida, waut doa soo von waut et räden deit, daut es waut de gaunze Kontext es. Dan seenen wie daut nu. Un waut dit hia soo meent, daut, wan wie daut no aundre Äwasatungen kjikjen, wua ekj daut kloaste rutfunk, daut es en de spaunische, de Latino Bibel, daut es hia krakjt de gaunz ieeschte Äwasatunk, waut dan von Griechisch es äwasat no onse Sort Sproaken han, un daut es krakjt de spaunische. Un waut ekj doa ieescht läsen deed, dan kaun ekj daut fuaz vestonen, kaun ekj daut fuaz seenen, von waut daut doa räden deit. Un ekj woa bloos fa een poa, woa ekj dit hia eemol kloastalen, daut rät doa soo von vendas mágicas. Vendas, daut es waut, waut du deist, waut du waut ver de Uagen jebungen. Un dan rät daut doa mágicas, es daut sent soo magic, ooda soo, na, nu kjemt mie nich daut dietsche Wuat aun, oba hopentlich woa jie weeten, mágicas, daut sent, wua see dan aulahaunt magic spälen, ooda soo, dee woaren ieescht waut doonen, dan daut et soo sitt, dee doonen Fia oppschlucken un dan daut doa wada rut, ooda soo, daut es soon satanische Dinj. Oba dit sajcht hia, vendas mágicas, es daut haft werkjlich to doonen met eene Uagen-Toobinjarie. Un doa ver daut säd daut von de Hauntbinj, un daut es krakjt de Henj woaren dee toopjebungen un Uagen toojemoakt, un dan woat dee soo daut veleit. Un daut es soo, dee woat auf, no, jeleit, soo daut see opp Toon un Doot gonen dan. Daut es von waut de gaunze Kontext hia rät. Daut rät nich von nu eene Kjoakjmets, daut rät uk nich von een Duak. Un ekj weet nich, woa ekj doa gaunz vestalt sie, ooda ekj nu saj, daut daut rät nich von dit doa. Un dan sie ekj soo jefreit, daut et woat hia soo von de Kjoakjmets räden. Un oba daut rät hia nich von de Kjoakjmets. Dit rät hia von een bät Zeich, waut dee deeden, waut dee soo dan wudden de Uagen toobinjen, toom wäm wua han leiden, wua dee nich han wellen. Un woo jeit daut, wäm wua han leiden, wua dee nich han wellen? Daut mott eenslich jeit daut mol, wan dän woat de Uagen toojebungen un Henj toopjebungen, toom daut dee sikj lat leiden. Daut es de eensje Wajch. Un daut woat met scheen räden, met groot räden, un woat met Gott sien Wuat woat et jedonen. Jie kjanen daut goot, veleicht wan de jinjra Brooda wudd komen to dän eldren un sajen: "Papa säd dit un dit." Un dan jinkj de eldra Brooda. Dit wia de Wajch, toom daut de jinjra Brooda sien eldren Brooda kunn moaken un soo waut doonen. Wan hee säd: "Papa säd." Weet jie, dit es krakjt daut selwje waut de Menschen doonen vondoag. Sajen see: "Dit es waut Gott jesajcht haft." Un Menschen waut dän grooten Gottesforcht han, dee woaren fuaz sajen: "Okay, wan dit es waut Gott jesajcht haft, dan go wie doa hinjaraun." Un dan derch daut, derch dee scheene Wieed, krakjt waut et en 2. Petrus noch von räden deit, derch scheene Wieed doonen see dee veleiden. Weet jie, un daut sent Wieed, waut doa soo nich met daut Wuat Gottes stemmen doonen, waut du nich kaust met daut Wuat Gottes beteekjnen, bestädjen. Daut es von waut von de Wieed rät. Krakjt dan, woone Kjoakj du best. Oba wan daut nich stemmen deit met daut Wuat Gottes, dan es daut oajch. Väle Menschen brucken dit hia soo, wan dee woaren en Enjelsch kjikjen, dan rät daut doa soo von een aundret, doa haft doa soon aundret Wuat, haft daut doa. Daut sent, wan du daut deist soo mol aun Internet aundreien, wan du de eene enjelsche Äwasatunk deist, dan kjemt een Duak opp. Vondoag hab wie Menschen, dee woaren dan sajen, daut meent doa soo, daut Gott well daut Duak fuattakjen. De 21. Varsch, ekj woa dän mol läsen, om daut wie dit Poat woaren vestonen kjennen. Dee sajcht, daut es dit: "Un ekj woa junt june Metzen wajchrieten." Aulsoo, dit es wua soo väle dan sajen, kjikj mol, dee sajcht, dee woat de Metzen wajchrieten. Daut es de Kjoakjmets, wua hee dan sajcht. Un de näakjste, wua de aundre Äwasatunk brucken, wan daut rät von een veil. Dan woaren dee dee brucken, wan, dan sajcht daut: "Ekj woa dee wajchrieten un mien Volkj ut june Henj raden, daut jie dee nich wieda woaren meist, un sajcht hee, meist soo aus Tieren fausthoolen kjennen. Un jie woaren enseenen, daut ekj de Herr sie." Soo, dee sajcht soo, meist soo aus Tieren fausthoolen kjennen. Soo, Gott sajcht: "Ekj woa dee doa loosrieten von junt. Un daut haft nich to doonen nu met waut Fisischet oppem Kopp, daut haft to doonen met waut doa soo wieren veleit worden, dee wieren Uagen toojehoolen worden met de Onwoarheit. Ooda ekj wudd uk kjennen sajen, vondoag dän Dach woat et sea väl met de huachdietsche Bibel, dan wudden see sajen, dit es waut de Bibel sajcht, wan de Bibel daut nich sajcht. Ooda see kjennen daut nich werkjlich vestonen. Un dan, na, ekj vetru de Prädja, dee sajcht rajcht, weetst waut, du motst diene Uagen opbinjen. Un weetst waut, woo väle Menschen sent doa vondoag aul rutjegonen, waut doa krakjt soo wieren, dee wieren de Uagen toojehoolen von met veschiedenste Sproaken veleicht, ooda met de Sproak waut wie nich vestonen kjennen, wort doa soo jeprädicht, de Uagen wieren toojehoolen worden. Un Gott sajcht, ekj woa de loostakjen, daut waut doa wia om de Uagen jebungen, daut dee woaren seenen kjennen. Un daut jie dee nich woaren veleiden kjennen. Oba sie ekj Gott soo dankboa, daut hee daut haft fa mie uk jedonen. Dee haft daut doa loosjetrakjt un miene Henj uteneen jemoakt. Nu opp eemol sach ekj, daut ekj wia oppem Ieedwajch bowen. Ekj vesocht mienen Brooda orrajcht to wiesen met daut Wuat Gottes, un dan opp eemol dan kjrieech ekj mie selfst to seenen. Daut es wua Gott daut doa loostakjt un wees mie daut, kjikj mol, du krakjt best opp dän Ieedwajch bowen. Un dan wia ekj soo dankboa, daut Gott haud mie daut jewäsen. Doa rät hee soo nuscht von een Duak, nuscht von een Kjoakjenmetz. Doa rät hee soo von faulsche Profeeten, waut eene faulsche Lia hauden, Menschen enjeprädicht, un een jeisteljet Seenen, un een jeisteljet Gonen. Nuscht von een fisischet rät daut hia. Dan sajcht hee, wiels jie, de 22. Varsch, wiels jie dee, dee jerajcht sent, bedrekjt haben, dee ekj nich unjadrekjen well, un wiels jie de Sinda Moot jemoakt haben, soo daut see sikj nich omkjieren deeden un sikj nich äa Läwen raden wudden. Horcht mol. Dee sajcht, dee haben dee Moot jemoakt, de Sinda haben see Moot jemoakt, om daut see sikj nich bekjieren wudden, nich omdreien wudden. Woo väl passieet dit vondoag en Kjoakjen? Dee woat de Sinda, dee woat doa soo veloaren gonen, dee woat doa soo opp Kjastes unjajelajcht. Nu, daut es goanich soo schlajcht met junt. Nu, kjikj mol, jana, jana, dee woat doa soo sea oajch drinkjen. Aul daut, oh jo, oba dee, nu, met dee es daut goanich soo schlajcht. Doa, du siehst mol soone Sorj äwa jane Kjoakj, ooda doa, dee woat doa jleewen, wie kjennen daut weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Un doa, jo, daut es daut Schlajchte. Eewjet Läwen soo hinjalästich en Sind, woat doa jesajcht. Dee doonen äare ieejne Menschen Moot toospräakjen, toom wieda en Sind läwen. Ah, daut schmeekjen ooda daut drinkjen. Ah, daut es goanich soo schlajcht. Bloos noch mol een bät, bodat goanich. Woat Moot toojesproaken, toom wieda en Sind läwen, om daut see nich woaren sikj omkjieren. Nu woa ekj noch met ons toop, wie woaren noch dän latsten Varsch hia soo läsen en dit Poat. Dan woa wie noch no Matäus gonen, de 23. sajcht: Woa jie nich mea sajen, daut junt waut kloa jeworden es? Wan daut nuscht aunhelt un nich mea woa sajen, ekj woa dän noch eemol läsen. Woa jie nich mea sajen, daut junt waut kloa jeworden es, wan daut nuscht aunhelt? Soo, nu sajcht hee, nu, woa jie nu daut nich mea sajen, daut junt es waut kloa jeworden, wan daut nuscht aunhelt? Un dan sajcht hee, nich mea woa sajen, waut jeloagen es. Ekj woa mien Volkj ut june Macht raden, un jie woaren enseenen, daut ekj de Herr sie. Vondoag haben väle daut enjeseenen, daut Gott de Herr es. Menschen, waut doa soo veleit wieren, velangen, opp eemol sagen dee de Woarheit aun, dee dreiden sikj om, dee bekjieeden sikj to Gott. Un wan see uk aul lang wieren en de Kjoakj jewast, lang jetauft wieren, nu bekjieeden see sikj to Gott. Un dan opp eemol sagen see, ha, Gott es de Herr. Dee wullen daut dan noch nich toostonen. Dee sagen daut, woo dee von Hurarie, von Drinkjen, von Schmeekjen, von aule beese Sachen, woo dee doa rutjerat wieren. Un opp eemol een heiljet Läwen läwen, rät von daut Wuat Gottes. Dan wullen see daut noch nich sajen. Dan sajen see, jo, du, waut du ieescht soon schlajchtet Läwen läfst, nu jleefst du mie noch hia väa to prädjen. Dee seenen daut aul selfst, daut dee es veendat, oba wellen daut nich toostonen. Wäajen waut nich krakjt waut daut hia soo sajen deit. Daut jie nich dee wieda, okay, jo, ekj woa dän noch eemol läsen, de 22. Varsch, sajcht hee, wiels jie dee, dee jerajcht sent, bedrekjt haben, dee ekj nich unjadrekjen well, un wiels jie de Sinda Moot jemoakt haben, soo daut see nich omkjieren deeden un sikj nich äa Läwen raden wudden. Horcht mol. Ekj hop, du woascht die vondoag de Froag stalen, aus du werkjlich bekjieet best. Wäajen 2. Korinta Kapitel 13, Varsch 5 sajcht daut: Unjasieekjt junt mol selfst, aus jie em Gloowen sent. Unjasieekjt die. Un dan woat daut opp eemol sea weinich wieet sennen. De Metz, ooda daut Duak, waut wieet sennen, es Jesus Christus. Daut es waut wieet sennen. Ekj saj dan nu noch nich, daut eena auleen nu onwichtich es ooda sea wichtich es, oba waut doa wichtich es, daut Jesus Christus en ons Hoat es. Daut es, waut doa wichtich es. Matäus Kapitel 15, Varsch 14 sajcht daut: Lot an. Lot dee doch, wan dee wellen die veleiden, lot an, sajcht hee. Dee sent blinje Leida, dee blinje, wan oba een Blinja eenen Blinjen leit, see woaren beid em Growen faulen. Dit es, waut daut Niee Tastament noch to dise gaunze Jeschicht uk sajcht. Wan de Blinje de Blinje leiden, dan woaren see toop em Grauf faulen. Weetst waut, un daut es eene sea, sea truarje Sach. Daut es de eewje Hal, Vedaumnis, veloaren fa eewich un fa emma. Nu well ekj to die sajen, best du die secha, daut du een Kjint Gottes best? Un wan du twiewlich best, du darfst nich wieda twiewlen. Un ekj weet, daut du hast nu gaunz jehorcht un hast soo jedocht, ekj docht, dee wudden noch sajen, daut daut wia okay, de Metz to brucken, ooda daut wia nich okay. Un doa haft noch emma nich, un ekj weet, du luascht noch emma. Oba weetst waut, miene Froag aun die krakjt es: Woo steist du met Jesus? Kjanst du Jesus Christus aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt? Hast du noch Angst fa dän Doot? Wan du daut noch hast, dan sajcht de Bibel, dan best du noch nich woarhauftich en de Leew. Un de Leew es en onse Hoaten nenjegoten, doaderch daut wie dän Heiljen Jeist kjrieen. Un wan de Leew doa es nenjegoten, weetst waut, dan hab wie nich Forcht fa dän Doot, dan frei wie ons doatoo. Un dan kjenn wie met Jesus toop sennen en dän scheenen Himmel, waut hee doa haft reed jemoakt fa mie un fa die. Nu noch eemol daut aula toopfoten. Daut haft nuscht to doonen, nich nu met de Metz ooda met daut Duak. Daut haft hia gaunz to doonen met Menschen, waut säden, see wieren Profeeten, waut daut nich wieren. Un oba Läajes vekjindjen deeden un brucken Gott sienen Nomen, toom daut stoakja moaken. Un met daut veleiden see Menschen. Soo aus daut Matäus 23 sajcht. Dee selfst gonen nich nenn un loten dee nich nenn, dee doa nenn wellen. Dee, waut doa jieren jrod wellen sennen, dee sieekjen no de Woarheit, dee loten dee doa nich nenn. Doa woat emma wada jesajcht, no, no, daut es oajch. Oba doonen daut selfst nich mol noseenen, aus daut stemmt met daut Wuat Gottes. Mie es uk krakjt nu, wäa du best. Läs de Bibel. Läs de Bibel däachlich. Woo kaust du sajen, du weetst bäta, wan du nich mol de Bibel läsen deist? Woo kaust du sajen, du weetst daut bäta, aus dee, wäa emma de Bibel läsen deit, däachlich? Woo kaust du daut sajen? Wudd ekj mie nich woagen. Soo, nu well ekj die noch eemol Moot toospräakjen. Stal dien Läwen enne Froag. Sie ekj werkjlich em Gloowen? Kjan ekj Jesus Christus werkjlich aus mien Rada? Wan du daut deist, dan well ekj die soo Moot toospräakjen. Doo mootich väaren wajch. Studia daut Wuat Gottes. Lia die daut Wuat Gottes utwendich. Lot daut en die läwen. Lot daut doa läwendich sennen. Wan du dän nich kjanst, dan sie nich lenja. Un wan die fält, met wäm to räden doaräwa, un du vetrust mie, ekj kaun kjeenem de Bekjierunk jäwen, daut es auleen Jesus Christus, wäa daut kaun. Oba weetst waut ekj die kaun halpen met? Daut es, ekj kaun die wiesen no daut Wuat Gottes. Un daut daut Wuat Gottes kaun daut doonen en die. Daut es waut ekj kaun die halpen. Soo, wan du eemol Froagen hast, hia wieda äwa, ooda west hia soo eemol noch wieda waut von hieren ooda waut wäajen sajen, du darfst mie aunroopen. Mien Phonenumma es 806 401 1197. Mucht Gott die säajnen un äwa dit notodenkjen.